Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karton kutular ve atık malzemeler kullanarak yaptığım minik süs şömine uygulamamı paylaşacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar elimde eski bilgisayar powerlarının fanlarından vardı. Bu fanlardan 2 tane kullandım. Bir de LED ışıklar için 50 wattlık bir 12 volt 50 wattlık bir devre tamamlayıcıyı gördüğünüz dondurma kabının içine yerleştirdim ve şöminenin yan duvarından içeriye kabloları alacağım şekilde yerleştirdim. Fanları da şöminenin alt kısmında ortadan yukarıya hava üfleyecek şekilde yerleştirdim. Buradan fanlardan gelecek hava odunlar koyacağım arkadaşlar oraya. Daha sonra göreceksiniz. O odunların arasından alev görüntüsü verebilmek için kullanacağım. Küçük küçük kestiğim karton parçalarını tuğla deseni şeklinde küçüklü büyüklü yapıştırıyorum. Tamamen bunlar size kalmış boyutları. Yapacağınız şöminenin üzerinde çok abartılı durmayacak şekilde istediğiniz ebatta kesip yapıştırabilirsiniz. Benim kestiğim kartonların yüksekliği 4,5 santimdi. Uzunlukları da en büyüğü 9 santimdi. Gördüğünüz gibi bütün karton parçalarını yapıştırdım. LED'leri içeriye doğru aldım. Işıklandırma için yandan da elektrik girişini buradan verdim. Tüm yapıştırma işlemleri bittikten sonra arkadaşlar beyaz plastik bir boya kullanarak ders aralarını ince sulu boya fırçasıyla güzelce boyadım. Özellikle aralardan alt kısma boyanın geçmesine özen gösterdim. Çünkü bu alt derzlere girecek olan beyaz boya daha sonra üste vuracağım kahverengi ya da tula rengi boyanın altında daha şık gözükecektir. Bu yüzden araları özellikle beyaza boyamaya dikkat ettim. Tüm yüzeylerin ve derz aralarının tamamen beyaza boyandığından emin olduktan sonra kalan beyaz boyama renklendirici minik tüp boyalardan katarak renk elde ettim arkadaşlar. Bu elde ettiğim rengi bu sefer fırça değil minik rulo yardımıyla vuruyorum ki tamamen üst yüzeye renk versin. Derz aralarına boya mümkün olduğunca girmesin istiyorum. Eğer fırçayla boyasaydım derz aralarına renkli boyadan girecek ve derz aralarının beyaz değil renkli olmasına sebep olacaktı ve bütün uğraşımız boşa gidecekti. Bu şekilde ruloyla vurduğumuz zaman derz aralarına mümkün olduğunca renkli boya gitmiyor ve gördüğünüz gibi tuğla deseni çok güzel bir şekilde ortaya çıkıyor. Şöminenin tamamının boyama işlemini bitirdim bu şekilde. Tamamen boyama işlemi bittikten sonra şöminenin içinde dekor olarak kullanmak üzere birkaç parça odun buldum. Bu küçük odun parçalarını bir pürmüz yardımıyla yakarak siyahlaştırdım. Yanan odun görüntüsü vermeye çalıştım. Bu yakma işlemleri bitirip soğuttuktan sonra kırmızı bir boya yardımıyla odunların bazı kısımlarına nokta nokta işaretler attım. Bu sayede sanki odunlar yanmaya devam ediyormuş. Oralarda küçük ateş parçacıkları varmış. Oralardan yanıyormuş havası vermeye çalıştım elimden geldiğince. Şöminenin daha şık görünebilmesi için elimdeki bu kontrplak parçalarını kullandım. Desenli kesilmiş delikli bir kontrplak parçasıydı bu. Bu parçadan küçük 2 parça keserek
şöminenin ön tarafına kapı yapmaya çalıştım. Bunu da elimdeki yine vida ve yay tarzı birkaç parçayı kullanarak sıcak silikonla yapıştırdım ve şöminenin ön kısmına bir kapı varmış gibi görüntü vermeye çalıştım. Evet arkadaşlar, şöminemizin yapım aşamaları bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu yarınlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.